Okey ya, kita boleh mula. Surah An-Nur mulai ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyajziyahum supaya ia balas akan mereka. Suara tak ada. Sekejap ya. Maaf ni suara tadi tak ada. Okey. Kita boleh mula. Surah An-Nur mulai ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyajziyahum supaya ia balas akan mereka. Allahu oleh Allah. Ahsana sebaik-baik. Ma apa yang. Amilu telah mengerjakan mereka. Wa yazidahum dan ia tambah akan mereka. Min fadlihi daripada kurniaannya. Wallah dan Allah. Yarzuku ia rezekikan. Man akan orang yang. Yasha'u ia kendaki. Bighairi dengan tanpa hisab perhitungan. Ayat 39. Walladzina dan orang-orang yang kafaru telah kafir mereka. A'maluhum amalan mereka. Kasarobin seperti bayangan air. Seperti bayangan air. Biqi'atin di tanah lapang. Yahsabu ia sangka akannya. Az-zama'anu oleh orang yang dahaga. Ma'an akan air. Hatta sehingga iza apabila ja'ahu telah datang ia kepadanya. Lam yajidhu tidak ia dapati akannya. Syai'an akan sesuatu. Wawajada dan telah ia dapati.
Allah akan Allah indahu di sisinya fawaffahu lalu telah ia sempurnakan akannya hisabahu perhitungannya. Wallah dan Allah sari'u amat segera al-hisab perhitungannya. Baik, saya mas mula ya. Surah An-Nur ayat 38. Dan ayat sebelumnya menerangkan tentang orang-orang lelaki yang tidak melalaikan oleh perniagaan dan jual beli dari mengingati Allah dan mendirikan solat dan mendatangkan zakat dan mereka takut akan hari yang mana ia hati-hati dan penglihatan berbolak-balik pada masa itu, ya pada hari kiamat. Maka beruntunglah lelaki ini, ia yang tidak terlalai dengan perniagaan dan jual beli dari mengingati Allah. Liyajziyahumullahu ahsana ma'amilu, supaya ia balas akan mereka oleh Allah akan sebaik-baik apa yang telah mengerjakan mereka. Wa yazidahum min fadli, dan ia tambah akan mereka daripada kurniaannya. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, dan Allah ia rezekikan akan orang yang ia kendaki dengan tanpa perhitungan. Ya, disitulah ya kelebihan Allah Ta'ala memberikan kurnia kepada ya, mereka yang beramal. Dan juga Allah memberikan rezeki dengan tanpa hisab, yaitu diperluaskan rezekinya yang tidak disangka-sangka. Walazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, a'maluhum, amal-amal mereka, kasarobi biqi'atin, seperti bayangan air di tanah lapang. Orang kafir juga mereka ya beramal. Ya, mereka juga buat kebaikan, memberi bantuan. Ya, mereka juga ada perasaan ihsan, belas kasihan. Ya, setengahnya kadang mereka lebih pemurah daripada orang Islam pun ada. Ya, kebaikannya kadang lebih baik daripada kebaikan orang Islam pun ada. Ya, tapi hanya akidahnya, ia tidak mengesakan Allah. Akidahnya mempersekutukan Allah. Nah, silapnya di situ. Ya. Kalau dia beriman, tak dapat nak katalah ya pahala yang mereka perolehi di sisi Allah. Tapi masalahnya mereka mengkufuri Allah, yaitu tidak menyembah Allah dengan sebenarnya. Mereka sekutukan Allah dengan sesuatu. Jadi macam mana amal-amal kebaikan mereka? Allah katakan seperti bayangan air di tanah lapang. Yahsabuhu zama'atu ma'an, ia sangka akannya oleh orang yang dahaga akan air. Dipandang oleh orang yang dahaga, nampak macam air. Hatta iza ja'ahu lam yajidhu syai'a, sehingga apabila telah datang ia kepadanya, tidak ia dapati akannya akan sesuatu. Macam kita ya di jalan raya, biasa waktu panas, maka kita berkenderaan pada masa itu.
kita akan lihat kat depan tu macam ada bayangan air. Kemudian kita langgar, tak ada air pun. Ya? Jadi ini disebut sebagai fata morgana. Ya, fata morgana. Jadi kalau di padang pasir ni, ya, seketika ia panas, seluas mata memandang tadi, kita nampak macam ada air depan kita. Macam tu, oleh kerana terlampau panas tadi, nampak macam bayangan air. Tapi bila kita dekati, tak ada air. Itu dikatakan fata morgana. Jadi orang-orang kafir punya amalan macam itulah. Dia sangka segala kebaikan, ya, yang dia lakukan, ya, kepada, ya, insan ini berpahala buat dia. Ya, artinya kalau dia senang di dunia, nanti akan senang di akhirat. Itu semata-mata adalah bayangan mereka saja. Macam bayangan, ya, nampak air di tengah lapangan, tapi hakikatnya tak ada air. Ya. Apa yang mereka sangka, ya, semuanya itu hanya bayangan, tak ada realitinya. Wa wajadallah indahu, dan telah ia dapati akan Allah di sisinya. Ya. Maknanya pada masa itu, ya, mereka sudah berhadapan di mahkamah Allah Ta'ala. Fawafahu hisabahu, lalu telah ia sempurnakan akannya perhitungannya. Perhitungan Allah ni, kalau orang kafir ni tak perlulah nak ditimbang-timbang. Perhitungan Allah sudah tentulah. Ya, yang kafir ni terus dibenamkan dalam neraka. Ya, dan diasingkan terus dalam neraka, tak perlu nak ditimbang-timbang. Itulah perhitungan Allah. Wallahu sairul hisab, dan Allah amat segera perhitungannya. Ya. Baik, sambung lagi. Atau kazulumatin, seperti beberapa kegelapan. Seperti beberapa kegelapan fi bahrin, dalam lautan. Lujjiyin, yang dalam. Yaghshahu, ia meliputi akannya. Ia meliputi akannya. Maujun, oleh ombak. Min fauqihi, daripada atasnya. Maujun, ombak. Min, daripada. Fauqihi, atasnya. Sahabun, ada awan. Zulumatun, beberapa kegelapan. Ba'duha, sebahagiannya. Fauqa ba'din, atas sebahagian. Iza, apabila. Ahraja, telah mengeluarkan ia. Yadahu, akan tangannya. Lam yakad, hampir-hampir tidak. Hampir-hampir tidak. Lam yakad, ya. Hampir-hampir tidak. Ya roha, ia melihat akannya.
Waman dan barang siapa lam yaj'al tidak ia jadikan Allahu oleh Allah lahu baginya nuron akan cahaya famalahu maka tiada baginya min nur daripada cahaya. Baik, saya masuk mula ya. Tadi ya contoh amal-amal orang kafir seperti fata morgana, bayangan air yang di tengah lapangan. Disangka oleh orang yang dahaga tu air, sebenarnya tak ada air pun. Macam itulah bayangan amal-amal mereka. Ataupun kazulumatin, atau seperti beberapa kegelapan fil bahri, di lautan, lujien yang dalam, dia di lautan yang dalam. Ke lautan dalam ni macam lautan Hindi, lautan yang digeruni, ya, kedalaman dia, ya. Ibarat kalau masukkan tin ke dalam ya, lautan tadi, tin itu akan kemek. Kerana apa? Tekanan air yang berat. Jadi Allah katakan seperti kegelapan dalam lautan dalam. Yaghshahu maujun, ia menutupi akannya maujun min fauqihi, ombak daripada atasnya. Dalam gelap ombak, ya, bukan kecil ombak di tengah lautan, ombak makin besar. Maujun min fauqihi, ombak daripada atasnya. Sahabun zulumat, ya, awan, ada awan, beberapa kegelapan. Ba'duha fawqa ba'din, sebagiannya atas bagian. Maknanya gelap yang berlapis-lapis. Dalam laut tadi, makin dalam makin gelap. Kemudian atasnya pula diliputi oleh ombak, lagilah gelap tebal kegelapannya. Kemudian atasnya pula awan yang gelap. Nah, kita katakan sebagai mendung, ya, mendung. Dalah gelap atas gelap. Ini dikatakan ya ba'duha zulumatun ba'duha fawqa ba'din. Beberapa kegelapan sebahagian atas sebahagian. Ia berlapis-lapis gelap. Iza akhraja yadah, apabila telah mengeluarkan ia akan tangannya, lam yakad yarau, hampir-hampir tidak ia melihat akannya. Bayangkanlah seperti kita keluarkan tangan, kita sendiri tak dapat ia melihat tangan kita. Ia hampir-hampir tak dapat melihat tangan kita kerana gelapnya. Terasalah kita goyangkan tangan, tapi tak dapat dilihat. Macam itulah amalan orang-orang kafir. Ya? Amalan-amalan kafir, bayangan dia, dia dah senang, dia banyak tolong orang, besok mati pun dia senang. Bayangan dia macam tu. Tapi hakikatnya dia tak dapat melihat langsung pahala kebaikannya di akhirat. Macam kegelapan ini. Walam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Dan barang siapa tidak ia jadikan oleh Allah baginya cahaya, maka tiada baginya daripada cahaya. Sedangkan cahaya itu adalah iman, ya. Jadi kalau tidak ada iman, ya, Allah tidak berikan iman buat dia. Macam mana, ya, nak ada cahaya, ya. Jadi ya, iman, cahaya itu boleh dikatakan sebagai, ya, hudan, petunjuk, ya. Dan juga, ya, nur, cahaya itu juga dikatakan sebagai iman, ya. Jadi, ya,
Kalau Allah tidak jadi berikan dia hidayah, maka tiada baginya hidayah. Jadi begitulah. Ada setengah-setengah orang-orang kafir ini bukan tak sampai seru, dah sampai seru kepadanya, tapi dia berat nak menerima Islam ni. Ya. Apa sebabnya? Sebab tekanan. Bila dia masuk Islam, nanti keluarga dia tak terima dia lagi. Nanti harta warisan tak dapat. Macam-macam lah dalam fikiran dia. Ya, tapi dia tahu benar Islam tu. Bagus Islam tu. Dah sampai cahaya tu. Tapi dia sendiri tak nak sambut. Ya, ramai. Ya, yang sebenarnya boleh cerita Islam. Dia pandai Islam. Ya. Pasal cerita Islam dia pandai. Sebab dia banyak campur dengan orang Islam. Banyak dengar ya, ceramah-ceramah daripada orang Islam. Dia pandai buat hukum. Tapi ya, hanya ya, dia tak nak terima. Ya. Tak nak sambut. Tak nak sambut. Kalau disambut, ya, sudah tentu dia lebih baik. Tapi masalahnya dia tak nak sambut. Hidayah dah sampai, tapi dia tak nak sambut. Ya. Itu dikatakan wa man lam yaj'alillahu nuran wa ma lahu min nur. Dan barang siapa tidak ia jadikan oleh Allah baginya cahaya, maka tiada baginya cahaya. Ya. Kalau Allah tak nak bagi hidayah, tak ada hidayah untuknya. Sebab dia tak nak sambut. Ya. Baik, sambung lagi ya, ayat yang ke-41, alam, adakah tidak? Tara engkau lihat. Anna bahawasanya Allah yusabbihu ia bertasbih lahu kepadanya man oleh yang fis samawati di langit-langit wal ardi dan bumi wat toir dan burung sofatin bersof-sof berbaris-baris lah sebenarnya, berbaris-baris. Sofat daripada perkataan sof ya, berbaris-baris. Kullun masing-masing, qad sungguh, alima telah mengetahui ia, solatahu akan solatnya, wa tasbihahu dan tasbihnya. Wallah dan Allah alimun amat mengetahui bima dengan apa yang yaf'alun mereka perbuat. Simak semula ya. Alam tara annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ard. Adakah tidak engkau lihat bahawasanya Allah ia bertasbih kepadanya oleh yang di langit-langit dan di bumi. Maksudnya, ya Allah mengetahui makhluk yang di langit dan di bumi ini, ia bertasbih kepadanya. Tahu tak tasbih? Tasbih artinya mensucikan. Mensucikan Allah artinya mengesakan Allah. Orang musyrikin, dia tidak mensucikan Allah sebab dia sekutukan Allah. Allah katanya ada syarikat, bersekutu. Allah katanya ada anak. Ya? Dan Allah dikatakan ya, ada anak perempuan katanya. Ya, malaikat-malaikat itu anak perempuan.
Jadi mereka tidak mensucikan Allah dengan sebenar-benarnya. Tapi Allah katakan, ya, bertasbih. Bertasbih ini makna mensucikan keesaan Allah oleh yang di langit-langit dan di bumi. Ya, di langit tentulah ya malaikat, ya. Di bumi makhluk-makhluk Allah yang ada di bumi. Sehingga Allah terangkan wat-thair, dan burung sofatin, bersof-sof, ya, atau berbaris-baris. Kulun, masing-masing, qad alima salatahu wa tasbihahu, masing-masing sungguh telah mengetahui ia akan solatnya dan tasbihnya. Maknanya, ya, burung pun, ya, dia tahu, ya, secara solat dia, dan juga cara dia pun tahu untuk mensucikan Allah. Tasbih itu maknanya mensucikan. Dia tahu mensucikan Allah atau mengesahkan Allah. Burung, ya, pun tahu solatnya, tahu dia mensucikan Allah. Tapi manusia ni tak reti, ya, untuk mengibadati atau mengesahkan Allah. Sedangkan burung pun tahu, ya, cara solat dia dan juga cara mengesahkan Allah. Wallahu alimun bima yaf'alun, dan Allah amat mengetahui dengan apa yang mereka perbuat. Baik, sambung lagi ayat selanjutnya. Walillah, dan kepunyaan Allah, mulku kerajaan, as-samawati langit-langit, wal ardi dan bumi, wa ilallahi, dan kepada Allah, al-masir, tempat kembali. Saya masih mula. Walillah, dan kepunyaan Allah, mulkus samawati wal ard, kerajaan langit-langit dan bumi, wa ilaihil masir, dan kepada Allah, wa ilallahil masir, dan kepada Allah tempat kembali. Allah mengakui langit dan bumi adalah miliknya. Ya, Allah lah yang memiliki kerajaan langit dan bumi. Tak ada manusia yang memiliki ini bumi aku, ini langit aku yang buat, tak ada. Ya, bumi, manusia hanya menghuni di bumi, ya, bukan mempunyai atau kepunyaannya. Begitu juga langit, ya, tidak dapat dia miliki. Tapi Allah boleh mengaku, ya, langit dan bumi itu adalah milik aku, ya, dan kepada Allah tempat kembali. Mana makhluk ini akhirnya akan kembali kepada Yang Maha Pencipta, yaitu Allah. Sambung lagi, alam, adakah tidak? Taro, engkau lihat, annallaha, bahwasanya Allah, yuzji, ia menggerakkan, sahaban, akan awan, thumma, kemudian, yu'allifu, ia kumpulkan, bainahu, di antaranya, thumma, kemudian, yaj'aluhu, ia jadikan akannya, rukama, berkelompok, fataro,
maka engkau lihat al-wadqa, hujan. Yakhruju, ia keluar, min khilalihi, daripada celahnya, daripada celah-celahnya, ya. Tanda dua, celah-celahnya. Wa yunazzilu, dan ia menurunkan, minas sama, daripada angin, daripada langit, min jibal, daripada gunung-gunung, fiha, padanya, min, daripada, barodin, salji. Fayusibu, lalu ia menimpa, bihi, dengannya, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki. Wa yasrifuhu, dan ia palingkan akannya, an, dari, may yasha'u, man, orang yang, yasha'u, ia kendaki. Yakadu, ia hampir-hampir, sana, sinar, barqihi, kilatnya, yazhabu, ia menghilangkan, bil absar, penglihatan. Semas mula, ya. Alam taro annallaha yujzi sahaban. Adakah tidak engkau lihat bahwasanya Allah ia menggerakkan akan awan? Allah lah yang menggerakkan awan. Ke sana, kemari, kita akan melihat di bumi ini. Awan itu bergerak. Lari ke sana, lari ke sini. Ya. Siapa yang menggerakkan tu? Mengalihkan ke sana, mengalihkan ke sini. Ya. Summa yu'allifu bainahu. Kemudian ia kumpulkan. Ia kumpulkan di antaranya. Mula-mula berpisah-pisah. Lepas tu berkumpul jadi satu kelompok. Summa yaj'aluhu qamah. Kemudian ia jadikan akannya, ia longgokkan atau berkelompok. Ya. Mula-mula berpisah-pisah, macam sikit, ia bercantum, kemudian dia pun berlonggok atau kita katakan bersekelompok rukama. Ya. Di situ menebal. Ya, menebal. Fataral wadqa, maka engkau lihat hujan, yahruju min khilalihi, ia keluar daripada celah-celahnya. Turun hujan daripada celah-celah awan tadi, yang tadi apa? Sudah jadi satu kelompok tebal hitam, dapat dilihat hitam. Ya, turun hujan daripada celah-celahnya. Kalau sekali hempas turun macam mana? Macam, ya, air terjun jatuh. Apa jadi kat kita? Ya, habis kita. Tapi tak. Ya, turunnya dengan rintik-rintik.
Ya. Dia tidak turun macam kita curahkan air dalam baldi. Ya. Tidakkah kita perhatikan demikian? Wa yunazzilu minas samai min jibal, dan ia menurunkan daripada langit min jibal, daripada gunung-gunung, fiha padanya min barodin, daripada salji. Mana-mana tempat yang tinggi seperti gunung-gunung, turun salji di situ. Dapat dilihat. Mana yang negeri salji, biasalah dia bermandikan salji. Kita yang tak pernah diturunkan salji, teringinlah nak pegang salji yang dikatakan ais yang melambat-lambat. Macam itulah ibaratnya. Ingin nak bermain di salji. Kita sini bermain di lumpur. Kat sana bermain di salji. Bila turun salji, dia terpaksalah membuang salji-salji yang tadi. Macam kita kat sini kalau banjir menghilang, membuang segala lumpur-lumpur. Macam itulah, berat juga. Maknanya bukan seronok sebenarnya. Negeri salji ini bukan seronok. Seronok lagi negeri kita. Nak dibandingkan. Sebab mereka juga susah payah. Bila time salji memang susah payah buat mereka. Jalan pun tak boleh lalu kalau tidak dibuang salji-salji itu. Rumah pun boleh jadi roboh, terlampau berat bebanan salji. Jadi bukan senang sebenarnya. Sesekali kita datang seronoklah. Tapi kalau rasanya nak hidup lama-lama, kadang lebih seronok lagi hidup di tempat kita. Lagi sambungan lagi, fayusibu bihi may yasha, dan ia timpakan dengannya akan orang yang ia kendaki, wa yasrifu an may yasha, dan ia palingkan akannya dari orang yang ia kendaki. Yakadu sana barqihi, ia hampir-hampir sinar kilatnya, yazhabu bil absar, ia hilangkan penglihatan. Maknanya dikatakan, kita sebut macam petir. Jadi bila kilat saja datang petir. Di situ terkadang orang tertimpa dengan dikenakan sambaran petir, dan di antaranya dipalingkan daripada sambaran petir itu, bagi orang yang ia kendaki. Jadi petir juga akan boleh menghilangkan penglihatan. Begitulah sains yang kita baca dalam Al-Quran ini. Jadi orang kaji tentang hujan ini, tapi Allah sudah terangkan dalam Quran. Jadi orang Islam lebih awal lagi dah tahu tentang perjalanan awan ini, turunnya hujan. Jadi orang Islam dah kaji dulu Al-Quran, daripada orang-orang yang kafir yang baru nak mengkaji tentang perjalanan jadinya hujan, dan adanya kilat dan petir. Kita dah baca dalam Quran adanya kilat dan petir. Jadi sekadar itu dulu untuk Al-Quran. Jadi kita sambung dengan pelajaran sorof lah. Mari kita sambung dengan pelajaran sorof kita. Saya buka mic boleh terangkan bab apa kita? Bab apa kita? Tasrif apa? Tasrif apa? Boleh sebut tak? Tasrif lafif. Ya, lafif. Tasrif lafif. Baik.
Tasrif lafif ni tasrif yang kelima dalam pelajaran kita, yang kelima ya, tasrif lafif. Jadi lafif ni ya dia punya fi'il ya, fi'il mu'talnya ada dua di akhir. Dua di akhir. Dua di akhir huruf mu'tal dia. Macam saya bagi perkataan nawa. Ya, nawa dia nun ya wa adalah mu'tal, ya adalah mu'tal. Ya tinggal nun. Ya nawa maknanya niat. Nawa itu raf'al hadasil ashori, itu nawa. Nawa itu. Itu perkataan madinya nawa ya. Okey, sekarang kita buat tamrin terus tamrin ya. Tamrin nombor 1 rawa. Ya kita buat yang dah beraid ya, yang tanda beraid tu maknanya itu yang dah jadi ya, yang beraid. Okey, kita buat rawa mudhari'nya yarwi. Masdarnya rawayatan atau ghayyan ataupun ghayyan. Amarnya apa? Irwi. Apa yang hilang? Ya tu hilang, ya hilang. Ya tu hilang. Tak boleh. Tak boleh. Sebab ya kalau tak yang belum jadi boleh. Yang belum jadi boleh, tapi yang dah jadi dalam tulisan dia tak boleh ada ya. Tak payah tulis, ya. Kecuali kita nak buat asalnya inwi apa inwi asalnya irwi itu apa, alif rin wa ya asalnya, jadi ya tu hilang, macam tu. Kalau yang dah ditulis ya tu pangkah, nak menunjukkan wa tu hilang. Kalau ditulis ya tu pangkah ya. Jadi irwi nahinya la tarwi, isim fa'il rawin, isim maf'ul marwiyun. Makan zaman marwan alat mirwan. Madi majhul ruwiya, mudhari majhul yugwa ya. Rawa ni dalam Quran ada ya, makna sesat ya, iza rawa, apabila telah sesat ia ya, rawa. Okey, nombor 2 tawa. Dia punya masdar toyan, makna melipat ya. Okey, tawa mudhari'nya yatwi, masdar toyan, amar itwi, nahi la tatwi, isim fa'il tawin, isim maf'ul matwiyun. Makan matuan, zaman matuan, alat mituan, madi majhul, tuwiya mudhari majhul, yutwa ya. Yutwa tu ada ya ya. Ya tu tak payah titik. Yutwa. Okey, itu nombor 2. Nombor 3 rawa dengan makna meriwayatkan. Selalu kita baca dalam hadis ya, rawahu Muslim, telah meriwayatkan akannya oleh Muslim. Jadi rawa dia punya madinya, masdarnya riwayat. Riwayat. Okey. Rawa mudhari'nya apa? Yarwi. Masdarnya riwayatan. Amar irwi, nahi la tarwi, isim fa'il rawin, isim maf'ul marwiyun. Makan mazaman, marwan
Marwan. Alat, Mirwan. Ya, Mirwan. Madi majhul. Ruwiya, mudhari majhul. Yurwa. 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 Okey, betul. Nombor 4, kawa kaian. Maknanya menstreka. Menstrika. Menstrika. Ya. Kawa. Okey, kalau mudhari apa kawa? Yatui. Ya, yatui. Masdar? Masdar kaian. Kaian. Amar? Ikwi. Nahi? La takwi. Isim fa'il? Kawin. Isim maf'ul? Makwiyun. Makan zaman. Makuan. Alat? Mikuan. Ya. Kemudian madi majhul. Kuwiya. Mudhari majhul. Yukwa. Okey, yang akhir yaitu hawa dengan makna menjunam, ya. Menjunam, ya. Menjunam. Masdarnya huwiyan. Baik, mudhari'nya apa? Hawa. Yahwi. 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 Masdarnya ya hawi, huwiyan. Bukan hawi, ya, huwiyan. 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 Kemudian amar, ihwi, nahi, la tahwi, isim fa'il, hawin, isim maf'ul, mahwiyun. Kemudian makan zaman alat. Mahwan, lagi mihwan. Madi majhul huwiya. Mudhari majhul yuhwa. Ya. Baik, ya. Itu yang ke maknanya dalam makna pula satu. Nak minta makna. Cuba makna yang akhir sekali dengan makna menjunam. Menjunam. Kalau mudhari'nya apa menjunam? Madi. Telah menjunam ia. Kalau mudhari' ia menjunam. Ya, kalau masdar penjunaman. Junaman boleh tak? Junaman boleh? Sesuai tak? Tak sedap? Penjunaman. Okey. Kemudian amar? Junamlah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau menjunam. Jangan engkau menjunam. Ya. Okey. Isim fa'il. Yang menjunam. Isim maf'ul. Yang dijunamkan. Okey. Makan zaman alat.
Tem tempat menjunam, masa menjunam, alat menjunam. Madi majhul telah dijunamkan ia. Mudhari' majhul ia dijunamkan. Ya. Yang lain-lain, ya, sebenarnya yang lain-lain adalah sama. Ya, cara nak menterjemah dia ikut kaedah wazan macam itulah, ada telah, ada ia, ya. Kalau amar letaklah lah oleh engkau, macam biasa juga. Tak kira makna melipat, menstreka, meriwayatkan, sesat, sama saja. Ya. Tinggal lagi kita ni nak membiasakan sedikit, ataupun kita nak menempuh sedikit bab-bab muktal ni, sebab selama ni memang kita tak pecahkan pun al-muktal ni. Selalu kita pecahkan yang sahih-sahih saja, ya. Macam yang kita belajar ni, ya, bab lafif ni dua. Ya, ada dua huruf muktal di akhir macam rawa, hawa. Ya, jadi bila fi'il amar tu huruf muktal akhir tu hilang, ya. Jadi akan datang yang siri yang ke-6 pula, atau tasrif dia ialah yang disebut multawi, ya, multawi. Multawi ni pula, ya, multawi ni maknanya melipat, mana dilipat. Awal huruf muktal, akhir huruf muktal. Tinggal tengah-tengah. Huruf sahihnya tengah-tengah ya. Macam ni dua-dua akhir muktal. Yang nak belajar akan datang ni, ya, awalnya muktal, akhir muktal, tengah-tengah huruf sahih. Ya, contohnya misal kata saya bagi contoh waza. Waza wa zalia, wa zalia. Wa muktal. Ya hujung muktal, tengah-tengah zal. Jadi waza. Waza, ya, dua muktal. Jadi waza mudhari'nya yazi contohnya, ya. Wazian. Jadi akan datang tengoklah contoh yang saya bagi dan buat latihan. Ya, latihan juga ada 5. Semuanya mengenai tentang muktal yang awal dengan muktal yang akhir. Jadi yang sahih tengah-tengah. Namanya multawi, sebut multawi. Multawi. Baik, sekali lagi. Kalau di awal muktal di awal apa tasrifnya? Muktal di awal. Al-misal. Misal. Kalau di tengah ajwab. Ya, ajwab. Kalau di akhir nakis. Di akhir nakis. Kalau dua di akhir lafif. Ini awal dan akhir. Awal dan akhir namanya multawi. Multawi namanya. Ya. Multawi. Ya. Okey, sekadar itu dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Tapi saya dah hapuskan, ya. Dah hapuskan, tengok pada grup lah, ya, insya-Allah. Baik, sekadar itu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.